Baru ini. Kakak-kakak yang besar, abang-abang yang besar, Mari senina turang Tuhan, sisikapken pusuhta ras ukurta guna ngadap man Tuhan i bas kebaktinta Sabtu Pengarapen enda. Guna ngadap kebaktinta, mari sipuji gelar Tuhan si badia arah Kitab Ende-endenta nomor 200 ayat. Turang ras senina, wari enda bengket kita ku bas Sabtu Pengarapen. Jadi kita Yesus Kristus ras ngidah tanda-tanda kematen pe enggo nambahi kebiaren. E maka tambah me ateta mejuhi dikune kalak si ikelengi kita. Pengertina enda me si ipelimbarui arah kita peringeti kematen Yesus Kristus wari enda. Yesus enggo bengket ku doni kematen, dingen naluken kuasa kematen. Kematen pe la ngasup nirangken kita i bas keleng ate Dibata nari. Seh maka ku doni kematen pe kita iperjuangkenNa dingen iselamatkenNa. Dingen keterkelinen man banta, bage pe man kerina kalak si enggo mate i bas Kristus. Mari dage sibaba pusuh ras ukurta ngadep i lebe-lebe Dibata, gelah idemina kita alu pengertin ras pengarapen si mbaru. Sidahi dage Tuhan, mari kita tedis dingen ras kita ngendeken, "Tuhan, demi aku selalu kataNdu." I bas gelar Dibata Bapa si mada kegeluhen, i bas gelar Jesus Kristus si ngaluhken kematen, ras i bas gelar Kesah si ngaluhken kematen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken pengertin kerna erti kegeluhen ras kematen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa. Kinata kerna kebiasen manusia nandangi kematen. Jesus bengket ndoni kematen. I je pe Ia nundukken maka kematen la ngasup nandukken kuasana. Kematen Jesus nundukken maka kematen la ngasup nyerahken manusia ras Dibata. La kal ate Dibata kita bene bas dosa, seh maka ndoni kematen pe Ia dahin guna anak-anak si ikelengiNa. Kai nari gia kebiarenta kerna kematen? I bas paksa teneng enda, mari situriken kebiarenta man Dibatanta. Melala kal kita manusia eraru ate tupung kalak si ikelengi kita idilo Dibata. Lit pengakapta maka kalak si enggo mate nggeluh i bas ate mesui dingen kelimon. Lupa kita maka Dibata nemani ia i bas kematenna, seh maka labo lit ingan si ngasup nyerahken Dibata ras anak-anakNa. Kekeken ni Tuhan, i bas paksa teneng enda, mari siampeken kebiarenta nandangi kematen man Dibata. Dingen siendesken kearun ateta kerna kekekenta si enggo leben nadingken kita. Adi mulih kita ku bas isi pusuhta, situhuna banci jadi kita pe mbiar ngalaken kematen. Erkiteken lit pengakapta maka kematen e me kebenen dingen kesiramen si la salah ras anak jadina. Lupa kita maka kematen e me dalan si enggo ilintasi Tuhan Jesus guna bengket ku bas kegeluhen si mbaru. Dingen kematen e jadi dalanta jumpa pagi ras kerina si ikelengi kita i bas persadanta si rasa lalap i adep-adepen Dibata. Kekeken Tuhan, i bas paksa teneng enda, mari dage siendesken pusuh ras ukurta guna ipelimbarui Dibata, gelah tangkas man banta kematen e lanai jadi kebiaren. Mari dage sipetetap ukurta, alu ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 44, siendeken kari ayat 1 ras ayat 4. Kata Dibata si tetap ukur manusia. Selaku persuruh Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita, si ngaloken keleng ate Dibata arah kematen Jesus, nina, Sebab Kristus mate cukup sekali saja nina, erkiteken dosa-dosa manusia. Janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak erdosa, gelah banci kam ibabana rembak ras Dibata. Erpalasken 1 Petrus 3 ayat 18. Sipuji Dibata i bas kekelengen si icidahkenNa arah kematenNa, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 367, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Tuhan arah tim evangelis Intermanis. Genduari semua paksana kita bengket ku bas pengujian si pemena. Ibuat i bas kitab Job 10.